kebo ta kabdi. Lama rimino ani, lama rimino ani. Ang thangna phuru kebo ta kabdi. Lama rimino ani. Ang thangna phuru kebo ta kabdi. Lama rimino ani. Khumni mwnwi mung mwnwi rohordi, hamari rwui bwkhani. Ang thangna phuru kebo ta kabdi. Lama rimino ani. Tini lainai aswk tonglaima, swijagwi tongano khao. Langma tongsak bwkha pogwlak, muitu tongano khao. Tini lainai aswk tonglaima, swijagwi tongano khao. Langma tongsak bwkha pogwlak, muitu tongano khao. Ang thangna phuru kebo ta kabdi. Twimung, boni nahormung, bono hajagwi tei 5 bosor, 2019 salo bo panchai makha, October mase 16 tarik. 5 bosor bo mamani yagulo, bo 5 bosor charwmaya, prai 1 bosor 5 mas. 16, sorry, 16 mas bo khaikha. Hingke bo chwng bai last kok salaikha, January mase 13 tarikni, 13 tarik sanja 7:30 tangnai jorao boni yagulo tei chwng bai chwng kok narwk lai manliya, boni sorir phaiyani bagwi. Haikheno March mase 17 tarik, bar hingkheno Mongolbar, aichukni 1:30 tangnai jorao chwngno bo yakai kwlang thangkha. Mongolbar tinini salo boni mangpili bwskango 1 minute joto bachaui nirapotta khailai baijaknai. Bacha baijani hwnwi koijago. Ar jaiti gusti tongnai, satai adi tongnai, teibo bibhinno moyalni manejaknai borok, chini moyalni manejaknai borok, borokno jotono no bachajadi hwnwi ang khabai khukbai kobokjago. Start. Hingke phai tabok chwng boni bwskango chwng khum bok lainai, phano boni samung mangpili o chwng khum bogwi lainai. Bogwi rwnai prothom o para nini Chaudhary borom gwnang Bishnu Dayal Jamatia no boni mangpili o khum bogwi rwnai kobogwi. Hingke phai tabok ang tei khoroksano koijanai oro para nini bayani president totha secretary tongkha hingke nwng bo haino jotoni bwskango khum bogwani bagwi koihorjak. Phai tabok boni loge pasai borom gwnang Bichitra Kumar Jamatia no mangpili o khum bogwani bagwi koijak. Hingke boni yagulo, boni guru bwsai, borom gwnang Modon Basi Jamatia no bo haino khum bogwani bagwi. Boni yagulo, TT Khamayani Baba Goria Mission ni President, borom gwnang Gunadhar Jamatia no bo haino mangpili o khum bogwani bagwi koijak. Aboni pore o hwnkhe no bibhinno tei manijaknai, teibo. Bibhinno moyani manijaknai borok phainai, borokno haino close close khaiwi bok laina bagwi koijak. Phaisok phaijaknai takhuk tei bukhuk sachai adi joto oro phainai. Borokno ang ani kha kaham teibo norokni khulumani yapharwi kisa ani loge Sri Gaur Sadhan Jamatia bo bachai ani loge no bo tabok imang gosana ang wala ma sokya. Bo kapal hamya ba aswk aswk wngwi ni. O chwngno yakai thangna. Tophano chwng boni muito khlai lainai tini. Tai boni phlano chwng aswk chukmaya phano chini kha bai bono phlano borom rwlaiwi bo jate kaham jagao tongjalwng thung. Hai hwnwi tini jotono ang koimung narwkjago. Boni thaisingo chini moyalni secretary salha boni je tongmung chamung je rakma tongphro bo samung homung tang thangmani nukhung hoite arambo khlaiwi luku khawi teibo chini moyalo bo samung tang mani barja rok tei teibo barja bo kaham khe tang thangmano chwng nugo. Haini bagwino tini je paithak dino joto harao saphani phainai satai adi takhuk bukhuk jotono tini oronyo boni mangpili bwskango boni phlano chwng kisa borom rwlai baijani hwnwi ang koimung narwkjago. Aswk sawini ani kokno orono bwsak rwbaikha, jotono phunukbaikha. Samani swkang tini oronio takhuk bukhuk bongso adi joto phainai jotono na kha kaham khulumung rwui kok kisa sawano. Tini chini goro gwnang panchai, tini Dagmura kamini wngwi Gaurav Sadhan, bo chwngno yakaui thang paijalha. Karon boni sasto ba boni sori hayani bagwi bo kwbangma chwng bai tonglaiyani muchungo, chalaiyani muchungo, ba boni kha gwnang, emon je boni priyo bwkhao chwng jotono sio. Tobe tongmani muchung phano bo tongjakmaliya, bongsoni ba joto takhuk bukhuk bwsa bwtwi boni bwkhao boni emon je pobitro milon hai phano bo yakai ma thangjalaha. Bo tini chini moyalni torof theke chwng 2019 o chini twi khama moyal chwng bono barja kotor, mane boni kha gwnang, kha kwchang, kha kuphur hwnwi chwng bono dayitto chwng berwi rwlaimani. Tobe bobo oboisoi bono oswikar khlaiya, khub boni bwkha tongthokmani sikar. Chwng twi khama moyal bo, moyal committee, Luku Luku Chowdhury, 19 ta Chowdhury, 21 ta Chowdhury twi jotono kha kuphur, kha kwchang hai khlai chwng bono kaisa protinidhi, orthat panchai hinwi chwng songchai rwlaimani. Tobe oro bisingo boni swrwng swrwng khlaiwi boni bwkhao pobitro milon tongwi bo belai khe chini twi khama moyalno samung tangwi bo tongjao, tangjao, hai phano boni sasto boni jehetu bo tongmani muchung phano bo mwtai atai. Chwng ba sob somoi mwtaino se chwng ma berlaijao. O ma berlaijakmani khetre bo chwngno yakaui thangjala. Oro bisingo chini joto takhuk bukhuk bongso belai khe chwng bwkhao khamani, bwkhao belai khe chini bwkha tongthokya, bwkha khamani wngha. Tobe oro bisingo chwng bwkhano somjagwi ma nalai phinai. Bahai hwnmale prithibi o jotono thwi mwtai khao ba jotono thwi takhuk okra takhuk kusu ha mwrwk keno ma tongya. Ke biri chukura, ke chwrai, ke pholos, achai khlai, ba jubok, jubok juboti khlaiwi jotono omo hai khlaiwi yakarwi ma thang. Jotoni sagono kom bes ma bugi. Bonono chwng somjagwi ma nalai phinai, jotono ma bugilaio. Haini bagwi ang tini bwkha kha kha phano chwng jotono chini Twikhama moyal torof theke tei bwsa bwtwi takhuk bukhuk nok si nok ari luku jotono chwng bwkhao somjagma nalaibai janai tei bwskangni salobo chwng boni mwng chini goron gwnang panchai Gobro Sadon bo chwngno yakai thangmani bono chwng muitok khlaiwi chwng kwbangmano chini samung tangthaino chwng tanglainai ba oroni chini joto bongso tongmani chwng bwkhao muitok khlailainai. Bo tini thwi mwtai khaja phano bo bwskangni salo chini bongsoni bwsao chini ha hodani ba naisai tongnaini ogo jormo nawi chini Baba Goria mwtai atai bono daiti daiti khlaiwi jormo rwui bongso bai hai miliwi kiphilwi hai hai bono santi santona khe tongo phijalang thung hwnwi chwng Twikhama moyal torof theke ba joto bongso boni thani mwtaini thani chwng diyai lainai, prarthona khlai lainai. Bwswk jora chini ang tei kok kwbang saya, sajaknai kok kwrwi, bwswk jora chini dukheni bisoi joto santona narwklaiwi jasinai hwnwi bwswk jora ani kokno mwthangjaknai joto. Asti sir. Tini ani loge pachai man gwnang, borom gwnang Gursadon Jamatia, bo ani loge no pachai hi tonglaijamani salsa dinsa chwng cholaiwi. Pore o boni sago beram phano phaikhana, bo chwng samaya. Haphano muniso achai phaila hwnkhe waisa le bo thwi ma thangnai, bo le thik. Bono bo lorai khaiwi bo chengwi ma thangna ha. Thangnai bwswk tarik sing khamu? 17 tarik o bo chini rangma bai tei oro chini ayu no de darok rok manai hwnpha no bo chengwi ma thangjana ha. Chwngno yakawi haphano chwng tongjakho tabok chini bachwi bo tongkho, takhuk bukhuk bwsa bwtwi joto tongkho. Bono chwng kha riyogwi kha sawi tongphano chwng jeswk khaiphano narwk manya, bo joto jani jani, bo joto haino mangnai, bono chwng manwi na laha. Nawi ta bwskang chini je yapri sejaknai, bono chwng kha kwrak khe bachwi tai nukhungni bwsa bwtwi rok jotono kha kwrak kheno omono bo yakai thangnai phano chini nukhung rok tai somaj rokno chwng twi dului tonglaijanai hai hwnwi chwng kha kwrak khe tonglaijakho. Nirok borokni pha bai, nirok borokni ashirbad sajago, aswkni ani kok. Hambai sir.